Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инкек куҫа курӑнса килмест. Тӗп хулари мода ҫуртӗнче вырнаҫнӑ кафере пушар тухнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарать. Ҫичӗ теҫетке урлӑ каҫнӑ Вера Ищенкӑн вӑл чи кӗтнӗ уявӗ. Правительство тата энерги ҫирӗммӗш ӗмӗр. Ҫак ятпа пӑр ҫине тухнӑ ушкӑнсем хоккейла вылярӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май халӑх вӑхӑта ытларах уҫӑ сывлӑшра ирттерме туртӑнать. Тӗп хула ҫыннисемшӗн тата Шупашкар хӑнисемшӗн Мускав ҫыранӗ чи хитре те хӑтлӑ вырӑнсенчен пӗри. Вӑл халӑха йышӑнма хатӗр-и? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пӗлтӗр Мускав ҫыранӗн пӗр пайне хута янӑ хыҫҫӑн кӑҫал юр ирӗлсен кунта пысӑках мар кӑлтӑксем тухнӑ. Калӑпӑр, ҫул ҫинче шыв капланса тӑмалла мар. Подрядчиксем кун пек вырӑнсенче ҫитес вӑхӑтра ҫиелти асфальт сине ҫӗнӗрен сарма палӑртнӑ. Хумсене сирсе яракан плитасем те кӑшт ҫурӑлнӑ. Анчах специалистсем каланӑ тӑрӑх, кунта нимӗн хӑрамалли те ҫук. Ҫак хӳме ахаль карта вырӑнӗнче ҫеҫ тӑрать. Шыв кунта ҫити нихӑҫан та ҫитеймест. Ҫанталӑк улшӑннӑ чухне плита хушшисем сарӑлаҫҫӗ. Кӑлтӑк ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Подрядчик йӑлтах тӳрлетет. Хальхи вӑхӑтра ҫыран юсавӗ малалла пырать. Строительсем ҫумӑр канализацине хураҫҫӗ. Афанасьев урамӗ тӗлӗнчи тата Ҫӗнӗ ял патӗнчи кану вырӑнӗсене ҫитмелли ҫула асфальт сараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев. Статистика кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн хӗрарӑмсем арҫынсенчен ытларах пурӑнаҫҫӗ. Уйрӑмлӑх вӑтамран 12 ҫулпа танлашать. Арҫынсен ӗмӗрне вӑрӑмлатма пулӑшас ыйтусене паян специалистсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах чухне арҫынсем урологи чирӗпе аптӑраҫҫӗ. Паян вӑл 40 ҫултан иртнӗ кашни тӑваттӑмӗш арҫынна канӑҫ памасть. Вӑхӑтра тухтӑр патне пулӑшу ыйтма кайманни те йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Ҫавна май республикӑри арҫынсен сывлӑхне упрама, вӗсен пурнӑҫ тӑрӑшшӗне ӳстерме ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Асӑннӑ проект темиҫе тапхӑрпа ӗҫлет. Чир-чӗре тупса палӑртма, унтан ӑна сиплеме, каярах вӑл шала ан кайтӑр тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗ пурнӑҫламалла. Хальлӗхе вӑл ҫитес икӗ ҫуллӑх. Кун пек программа паянхи кун тӗлне Раҫҫейри 19 регионта пур. Анчах та медицина пур ыйтӑва та татса параймасть. Ӗмӗрӗ те сывлӑхӗ епле пуласси ҫынран хӑйӗнчен нумай килет. Ҫавӑнпа та арҫынсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерстви 2018-мӗш ҫула шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк тесе йышӑннӑ. Вероника Скворцова министр шучӗпе йывӑр ыйтусене татса панӑ чухне тухтӑрсене пулӑшакан тытӑм йӗркелемелле. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов каланӑ тӑрӑх, ҫынсене пурнӑҫран уйӑракан чирсенчен шыҫӑ амакӗсем виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче шыҫӑпа аптӑракансен йышӗ 8% таран чакнине кура мар, 2017-мӗш ҫулта кӑна ҫак усал чир-чӗр 4310 ҫын пурнӑҫне сыхланнӑ. Ял-сала таврашне тухса ҫӳрекен тухтӑрсен тивлечӗпе 1117 ҫынна тӗрӗслесе тухнӑ, вунвиҫҫӗшӗ чирлӗ пулнине асӑрханӑ. Шыҫӑ амакне асса каясран асӑрхаттарма 2016-мӗш ҫулта хута кайнӑ ҫӗнӗ хирурги тата молекулпа ядерлӑ медицина уйрӑмӗсем пулӑшма тивӗҫ паллах. Пурнӑҫа сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшакан тухтӑрсене вара ҫынсем тимлӗрех пулса вӑхӑтра тӗрӗсленни кирлӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫӑлав службине тӗп хулари мода ҫуртӗнче вырнаҫнӑ кафене вут-ҫулӑм хыпса илнине пӗлтернӗ. Телее, шар курнисем ҫук. Ӗнер 19 сехет 37 минутра пӗр пиццеринче, Дровишка ятлӑ пиццеринче, вӑл Дом мода пӗрремӗш этажӗнче вырнаҫнӑ, пушар сиксе тухнӑ. Тӑватӑ минутран пирӗн пожарнӑйсем икӗ расчечӗ унта пырса пушара сӳнтерсе лартнӑ. Пиццерире ӗҫлекенсем унта апат ҫиекенсене урама кӑларнӑ, а пожарнӑйсем пӗтӗм дом модӗнчен 300 ытларах ҫынна урама кӑларса урама кӑларнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар кафери вентиляци пӑрӑхӗнчен тухнӑ. Ӑна йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарман тата тасатман пулнӑ. Кемӗрти пушар хыҫҫӑн Чӑваш Енри пур суту-илӳ ҫуртне те тӗрӗслесе тухрӗҫ. Шупашкарти мода ҫуртӗнче хӗрӗхе яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Асӑрхаттарусене ҫулталӑкра пӗтерме хушнӑ. Шупашкарти Ленин район администрацийӗн прокуратури йышӑнӑвӗпе кафе ӗҫ-хӗлне чарса лартасси пирки документсене суда панӑ. Халӗ ку ӗҫ тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Айӑплисем явап тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Паян вара Шупашкарти ача садӗнче тӗтӗм мӑкӑрланнине асӑрханӑ. Ачасене кӗске вӑхӑтра урама илсе тухнӑ. МЧС ӗҫченӗсем халӗ синкер сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Вера Петровна Ищенкӑн чи юратнӑ уявӗ Ҫӗнтерӳ кунӗ. Ӑна вӑл кашни ҫулах тулли кӑмӑлпа кӗтсе илет. Ҫамрӑк чунлӑ, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ вӑрҫӑ ачи патӗнче хӑнара Татьяна Раевская редакторпа Андрей Шоклев оператор пулса курчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланиччен эпир ҫемьепе Мускавра пурӑннӑ. Пичче шкулта вӗренетчӗ, манӑн та тем пекех парта хушшине ларас килетчӗ. Епле телейлӗ ҫемьеччӗ пирӗн, аса илет сӑн ӳкерчӗксене пӑхнӑ май вӑрҫӑ ачи Вера Ищенко. 1941 ҫулта пире эвакуировать турӗҫ Чувашине. И эпир Одиково ялӗнче вырнаҫрӑмӑр. Эпир чӑвашла пӗлместпӗр, вӗсем вырӑсла пӗлмеҫҫӗ ҫапла-и. Кайран уже четвертый класа кайнӑ чухне уже чӑвашла полностью вӗреннӗ. Вера Ищенкӑн ачалӑхӗ ытти тантӑшӗсем пекех тертлӗ иртнӗ. Амӑшӗн чӗрҫи ҫинче ачашланса ларма пӗчӗк хӗрачан вӑхӑчӗ пулман. Шкулта вӗреннипе танах ҫӗрлечченех ӗҫлеме тивнӗ. Выҫӑ пурнӑҫ тем тума та вӗрентрӗ, пӗлтерет хӑй чун ыратӑвне Вера Петровна. Ачаран атте охотник пулса та и уже чун та ҫам пек мӗн тӑвать, ҫапла-и? Пулӑсам тытнӑ, теперь улапа. Улапа это дикие голуби. Ҫавла пиччепеле ҫав улапасене тытнӑ. Кӗркунне кураксам нумай, нумай пулаҫҫӗ. Вӗсене тытнӑ. Шӑпа ҫапла ҫаврӑнса тухнишӗн пӗрре те кулянмастӑп, тет чӑваш халӑхӗ пире йывӑр вӑхӑтра пулӑшнине, кӳршӗсем ҫӑмах илсе килсе панине. Вӑрнар районӗнче иртнӗ ачалӑха нихӑҫан та манмасса пӗлтерет ҫамрӑк чунлӑ Вера Петровна. Вӑрҫӑ чарӑннине вара паянхи кун пекех лайӑх астӑвать вӑл. Вӑрҫӑ пӗтнине учителе пӗлтернӗ. Вӑл как раз мӗн тӑвать, пире пухать, калать, вӑрҫӑ пӗтнӗ, пире ачисене ял тӑрӑх мӗн тунӑ, еҫнӗ. Мӗн теме хушнӑ? Вӑрҫӑ пӗтнӗ, вӑрҫӑ пӗтнӗ теме хушнӑ. Урӑх мӗн, мӗн хушать урӑх? И вот ҫынсам макра савӑннине астумас. Ҫав пӗлтернӗ известине вӑрҫӑ пӗтнине астумас ҫын савӑннине. Куҫра, пуҫра только макӑрнине астӑвап. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та, паллах, пурнӑҫ ҫӑмӑл килмен. Шкул пӗтерсен пионер вожатӑйра, ача садӗнче, унтан вара мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Вера Ищенко шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшнӑ. Паян та вӑл алӑ усса ларма хӑнӑхман. Пушӑ вӑхӑт пулсанах пичет машини умне ларать. Ҫакӑн пек вӑйлӑ чун-хаваллӑ, ӗҫчен те хисеплӗ ҫынсенчен пирӗн вӗренмелли пайтах. Вӗсен тӳсӗмлӗхӗ, чӑтӑмлӑхӗ, пурнӑҫа юратни пире пурне те ҫирӗпрех пулма хистет, мирлӗ пурнӑҫа хаклама вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалланӑ диктант. Чӑваш наци вулавӑшӗн пуҫарулӑхӗпе республикӑри мӗнпур библиотекӑсенче аслӑ вӗрентекенӗмӗр кун-ҫулне пӗлекен ҫынсем тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырчӗҫ. Пӗр сехетре 20 ыйту. Пурте Иван Яковлев кун-ҫулӗпе пултарулӑхне пӗлнипе пӗлменнине тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Хуравлас кӑмӑллисене районсенчи ик ҫӗре яхӑн вулавӑшра хапӑлланӑ. Уйрӑмах Елчӗк, Тӑвай, Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски, Элӗк, Каҫал ен тӑрӑхӗнчи ҫынсем хастар пулнӑ. Хуравсене ҫитес вӑхӑтра Чӑваш наци вулавӑшӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать-ха. Хурав бланкӗсене пӗтӗмӗшле тӗрӗслесе пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене 100 балл пухма пултарнисене палӑртӑпӑр, чыслӑпӑр. 100 балл пухайманнисем вара диктант ҫырни ҫинчен ҫирӗплетекен сертификатсене тивӗҫӗҫ. Тата палӑртса хӑвармалла, кам, кам та кам площадкӑна килсе диктант ҫырайман, вӑл наци библиотекин сайтӗнче онлайн мелӗпе хуравлама пултарчӗ. Правительство тата энерги 20-мӗш ӗмӗр. Ҫак ятпа пӑр ҫине тухнӑ ушкӑнсем хоккейла вылярӗҫ. Юлташла тӗл пулу пулин те тупӑшу хӗрӳ пулчӗ. Вӗҫленсен канма пӑр ҫине тухакан ушкӑнсем хальхинче ахаль выляссишӗн кӑна мар, тупӑшса ҫӗнтерес ӗмӗтпе ҫунаҫҫӗ. Пӗр енче Чӑваш Ен ертӳҫин шанчӑклӑ тӗревӗ, тепӗр енче ҫиччӗмӗш каҫхи хоккей лигин ҫӗнтерӳҫи «Энергия 20-мӗш ӗмӗр». Юлашкисем ҫу уйӑхӗнче Сочи хулинче иртмелли ӑмӑртӑва кайма хатӗрленеҫҫӗ. Унччен вара ӑсталӑха тепӗр хут виҫсе хисеплесе илмеллех вӗсен. Хирӗҫ-тӑру ҫивӗчлӗхне те ҫакӑнпах сӑлтавламалла ӗнтӗ. Куҫпа куҫ калаҫӑвӗ, хӑвӑрт та вирлӗ хускану ыйтакан вӑй-ӑмӑрту, вӑхӑта хӑвӑртах сутса янине тупӑшакансем те сиссе юлмарӗҫ ахӑртнех. Туслӑх ҫӗнтернине шӑхӑртса ҫирӗплетнӗ асӑрхаттару ҫеҫ ушкӑнсене сывпуллаштарчӗ. Тавар пахалӑхне тӗрӗслесси, харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелекен ҫынсене пулӑшу парасси, шалӑва вӑхӑтра тӳлеттересси. Гарант компани ҫакӑ тата ытти ыйтусемпе кунсерен ӗҫлет. Тӗплӗнрех кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Роспотребнадзор ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен малтан асӑрхаттарса хумасӑрах пӗр-пӗр лавккана ҫитсе тавар пахалӑхне, ӑна мӗнле майпа илсе ҫитернине, упранине, ҫавӑн пекех сутуҫӑсен санитари кӗнекипе касса аппаратне тӗрӗслеме пултарать. Поправками предусмотрено, что Малашне юридици сӑпачӗллӗ ҫынсене тата харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарнисене малтан пӗлтерсе хумасӑрах тӗрӗслеме те май пур. Ҫитменлӗхсем пирки предприяти-организаци ертӳҫисене тӳрех пӗлтереҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлекен усламҫӑсем патне тепрехинче ҫав сӑлтавпах кайма юрамасть. Раҫҫей Федерацийӗн Ӗҫлев кодексне те улшӑнусем кӗртме шутлаҫҫӗ. Ӗҫлев министерстви ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Ӑна ҫӗнӗ статьяна кӗртӗҫ. Она предусматривает возможность... Улшӑнусем вӑя кӗрсен ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлемен усламҫӑсене судсӑрах явап тыттарма пултараҫҫӗ. Йышӑнӑва суд приставӗсен службине, ҫавӑн пекех ӗҫпе тивӗҫтерекене ярса параҫҫӗ. Унпа килӗшмесен усламҫӑ 10 кун хушшинче кун пирки суда пӗлтерме пултарать. Правительство Патшалӑх Думинче пӑхса тухма харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелекен ҫынсем тӗлӗшпе те саккун проекчӗсем хатӗрленӗ. Планируется уточнить порядок. Налук органӗсемпе малашне тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Ку харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелекен ҫынсене тӳрремӗн пырса тивет. Тепӗр ырӑ хыпар. Ачасене, ваттисемпе чирлисене пӑхма пулӑшакансен, пурӑнмалли ҫурта тирпейлекенсен, килти хуҫалӑха йӗркелесе тӑракансен 2019-мӗш ҫул вӗҫӗчченех налук тӳлемелле мар.